Sinna ei tohi minna. Mitte kellegile sellest ei räägi. Kristjan, palun ära teised. Ole palun, palun. Sa pead mida aitama. Kas on jälle teie mingi mängija? Siin ei usu keegi. Kompleksi territooriumil lastel viibimine rangelt keelatud. See pritsessi last magab seal 100 aastat. Sellele jutale võiks midagi rasket pähe kõrda. Lõpetage ära, see on lihtsalt üks külajutt. Me oleme nii profid. Oh, ära turni seal! Ärge petki seda palli niimoodi. Kas te midagi normaalsemat ei oska teha või? Lisandro! Teda ei olnud kodumis. Katse, kuuleke sõna. Tõne pervert. Roole! See ei tohi siin enam olla. See ei tohi, sest te kellegile rääkida. Nii ja Margot. Ei võta siin muidu kaasa. Lõega te enam selle paremates mängimise käi? Ei käi. Äkki tahad isa auku minna? Mis saa seda sinna jätta? Reetur. Kaasi! Kui sa oma suud kinni ei hoia, siis sul pole enam elu. Kunangi. Tere lapsed! Tere! Kõik on ju hästi, kui sa sellest kellegi ei räägi.